Rapaz ka pode ben risponde-m sabendu ma tudu kuza ki N fla é verdadi. Kalma, kalma, já já bu ta oi kuzê ki Wise fla. Mas por agora N ta konvida-u a inskreve na kanal, ativa sininhu y bo é ben-vindu a partisipa na komentáriu. Bu sta na Novidadi Kriolu. Ami un filósofo no, un pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra ma ka sei suripar Ami é un gênio oh no, 50 cent oh no Ami é futuro hip hop terra ka sa conta mentira. Nu ta kumesa Novidadi Kriolu di oji ku rap. É primeru bes ki N ata obi es kriola. Si nomi é G-Eli. N gosta bastanti. E ta traze-nu tema di rap vivu. Videoclip dja sta dispunivel na YouTube. Txeka un txerinhu y si bu xinti interesadu, bu ta panha-l la. Pes suspetou bu ten ki para di mostra sorriso Bu ten ki flas pes pode para ku xuxu n'obidu Dexa-m da un konsedju para di ser konvensidu Bu ta da pa nha midjor amigu ma é so finjidu. Un otu joven ki tanbe sta na inísiu di si perkursu é Master Young. El ta traze-nu tema Situason Atual. Fika ku un txerinhu. Sen trabadju nos é ka nada Si nu fika na kaza kuzas ta torna más pior Nu ten ki ta luta pa nu ser maior I un grandi vensedor Nu bai ku foku nu ta txiga la. Flávio 268 djunta ku Sara Andrade. Es minina di voz sabi. Es traze-nu tema N ka sta ta aguenta. Videoclip Dja sa ta roda y bo é konvidadu a txeka. N ka sa aguenta. Alven ta kre ma nha tempu ka ta da Ma N tene speransa ma tudu ta muda Ma nu ta sta li bakanu ku vida orentadu. Onti dja nu tinha faladu del y N faze nha primeru análisi sobri nha primera inpreson des tema. Es tema ki N fla nhos ma ta ben da ki papia. Un vós riba silénsiu. Li si speransa é pulísia P'e tra speransa li pulísia ta mata pulísia I pa difende nu ten divogadu tagi ki ta konta so mintira. Un vós riba silénsiu é tema di Wise Henrique djuntu ku Gueto El Capo. Múzika é kontinuason di tema Alex Évora ki e tinha lansadu antis. I sima N flaba e ta faze txeu riferénsia i txeu kontra ataki. I entri es sta rappers. I na apresentason di es tema, Wise stivi prezenti na prugrama Sem Filtro, undi ki e fala di es tema. E ka mutu aborda u mutivu ki leba-l a prununsia rappers o traze rappers na es tema, ma na nha ver e un xamada di atenson i ta apela rappers pa un konsiensializason di ses atitudi. Wise uza si liberdadi di spreson na stremu, sen medu i di forma livri. Ka simé? Kela ki é rap. Rap é un forma di spresa bu liberdadi i Wise faze-l na es tema. Obi es trexu undi ki el ta rifiri un poku pamodi ki ataka rappers. Fla-m ultimu bes ku N sa fala di artistas na auge, pamodi sima N fala di artistas ki ka konxedu, N sa fala di artista na auge. Bu sa lenbra ultimu bes ki fazedu som pa Kabu Verdi? N sa bo, pa Kabu Verdi. Uniku artista Nau, ki. bu sa lenbra ultimu bes? Kel-li ki nha pergunta, bu sa lenbra ultimu bes? Ultimu bes, ultimu bes, parse uniku, ultimu bes antis di bo é Gada Lomba, uniku algen ki N ta oia ta. Shout out to Gada Lomba, é nha boi tanbe. Obi li, é si. É, é, problema é kela, Gá sa ta, sa ta faze mesmu kuza ki N sa ta faze, ka si? N sa ta fala di artista na auge, Gá kaba di sai. Bu sa ntende? N sa falou di artistas na auge. É ben diferente. Nah. Na praia, na praia bu ka Alguns ta ta atxa. reivindikaba, ma gosi tudu dja. Obi li, rap kriolu, ki N sa fala di rap kriolu, es ta kre pa fla São Vicente, of course. Shout out pa Spavi, ki é un di kes midjor rap kriolu di Kabu Verdi. Pa mi, é kes midjor rapper kriolu di Kabu Verdi, é un rapper ki nunka N odja ben di ti inda ta kanta. Obviamenti gosi e ka sa ten kel impaktu, e ka sa konsigi obidu mas, ma é un di kes nha favoritu rapper la na top. Gosi, si nu fala di rap kriolu nu ta fala mas di praia. Pamodi gosi é kuzê? É drill. Bu sa ntende? I go nu sa ben, nu sa ben kaga na drill. Prósimu múzika, N sa ben kaga na drill. N sa dexa rapaz ku reseiu di faze múzika di kel-li. Kel-li inda é so kumesu. Prósimu múzika, N sa ben dexa rapaz ku reseiu. Óra ki ta faze, é tipu si, N ta poi un spinhu na txon. Óras ki bu ta pasa la, bu ta fla si, Ah, si N pasa, N ta, N ta fri. Bu sa ntende? Prubléma é ka so ataka pulítiku. N ka sa ataka pulítiku. Sima na múzika fla, N sa ataka bo ki sa poi pulítiku na kel puzison di faze merda. Bu sa ntende? N ka sa ataka rap kriolu, ma N sa ataka rappers ki sa faze merda. Nada kontra ninhun rapper, nada kontra nhos poi na pratu. Bu sa ntende? Mas ka bu fla ma bo é un kuza si bo é otu. Bu sa ntende? Pamodi kes bara pa kes rappers kriolu bu ta atxa ma es bendi pa sistema? Broda go dja txupu tio. Milton Martins, Wise responde. Pamodi kel baras. Ok, ok. E, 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 lisensen, N ka sa ben splikau bara pa bara, ma se para pa e bai odja bara pa bara, e ta intende kuze ki N fla. I nada ki N fla e ka mintira, bu sa ntende? I N ka sa ben, N ka sa ben leba keli mas profundu pamodi keli dja ta ben po na, na senas grandi, ka si? Ago N ta spera, N ka ta, N ka sa ben, N ka Ok. sa ben rispondeu abo, N ta spera pa otu algen risponde pa N risponde. Ma obrigadu pa pergunta i uniku kuza ki N ta fla-u li sin sin, ba obi muzika bo es tudu kuzas ki N fla é mintira, ba na nha privadu Wise Henrique faze-m pergunta N ta risponde-u na privadu. Ok, nton dja xa-m pruveita N faze un pergunta, i si kes rappers ki bu limia i kes barra xa-m fla kuze ki brother fla, risponde, bu sta prontu pa risponde pa tras? Mo ku ta responde si mi Jairson, Xa-m faze, xa-m faze-u pergunta gosi li. Abo si bu sai na rua gosi li bu baza-m lixu frenti nha kaza, N ben fla-u ma bu baza-m lixu, kuze ki bu ten ki faze? Bu ten ki ben responde-m, oh lixu e faz ben pa saúdi? No! Bu ten ki apanha kel lixu, konpra o kaza lixu mas. Rapaz ka pode ben responde-m sabendu ma tudu kuza ki N fla e verdadi, sabendu ma es lansa lixu la frenti nha kaza. Ka ta, mo ki ta pode responde-m? E ka, ka ten manera. É ka kiston nen di morde sopra, ka ten manera, po é verdadi kuza ki N fla. Si bu kre odja-l konpletu, pasa na Sem Filtro ki sta la. Un Voz Riba Silénsiu di Wise dja sta na YouTube. Si dja bu odja, dexa li na komentáriu kal ki é bu opinion sobri es tema i si ten algun otu kuza, algun sujiston, dexa la tanbê. É sénpri un prazer tene-u li. Ka nu ta kontra nun prósimu novidadi kriolu. One love.